Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tin tuna kahin sei ding hi SAR font chungchang a hin, hiche ipi ham, tin le, iti vet ding ham, i font a hin na, hiche iti vet ding ham, chu ipi phalou ham, ipi phatpi ham, ti chu kahin sei ding na. Hijeh chun abul a konin jona gei nahin vetpeh diuvin kahin thum uve. Okay, kipat masang kamin chu le Bonga hin, kakipah in ka video ho abul a kona nahin vetpeh jiji uvin kipa thu kahin sei ahi na. Tin tuna kahin sei ding ahilou le kasei got chu hile thumbnail a namu uvin, tin le jo a le lang kasei tai na. SAR chungchang a kahin sei ding hijeh chun nahin vetpeh kit diuvin kahin thum e. Tin le ka channel a thah nahile lungset in subscribe nahin bolpeh in, like nahin bolpeh diuvin kahin thum e. Ka direct pan pai tau tin. Screen a kahin pe ding hin SAR hi iti vet ding ham. Na, amasapen a chu iti vet diu ham ti chu kahin sei ding hin. SAR vetna dinga chu na phone a hi, amasapen a hi, na call a nache ding, na call a nache jou teng le number dial pad na nache ding. Dial pad na hi ipi nameh ding ham tile, *#07# nameh le cha kampin tia hung doh ding ahi. Maximum SAR level kiti hi hung doh ding ahi na, cha het ding ahi. Cha noiya hi het SAR 0.999 weight kiti ahi na, weight kg kiti ahi. Tin le body sar jong kiti in, body a jong um in. Cha hi khat ga het, teni a ga het khen ding chu amasapen a hin sei le. Atamtah um nalai na. Na vet lou va hile na kisih ding ahi. Het hi tin le font hi tia hi kibol ji ahi na. I body chunglang a, chunglang sanga kila hin cha hi. I kol a kikoi hin. Chi reduction ji ahi. Reduction hi a, na phone a chu atam val a hile problem um ahi na. Chuchu ijat chan a hi problem hung um pha ham tile, chuchu kahin sei ding ahin. Ti anoi pa a hile le body SAR kiti hi phone ho hi i pocket na i nung ham tia i choi tho ham hi cha jong um ahi na. Cha jong hi limit um ahin. Chi hi limit hi ijat ham tile, cha screen a kahin pe ding ahin. Cha hi kisun hi 1.6 weight kilo hi kiti ahi na. Cha 1.6 i khel a le ipi ti ham ti chu kahin sei kit ding. 1.6 i khel teng le, reduction hin i lung suhchat vai thei, teng le i tahsa chu suhchat vai thei, dammona tamtah hin puilut thei ahi na. Cha kona phone a kona hi aphat lou dan chu phone. Ahivang apha langa i man a le phat a phat kit na. Aphalou lang hung hi, iti hung hi dam tile, jo a kasei banga chu SAR na search ding, na phone a na vet ding na. Level ijat pha tam. 1.6 level akhel a le, na phone chu ahilou, na khel ngam hilou le, na suhset ham na. Ahile phone dang na kichoh jo, apha jo ahi. Tia 1.6 ahin khel teng le chun, na man tete a le, cha hi ga kisei jeng le, na dammo pi ding, phone nom a blasting jong abai ahi na. Cha kona chu ga kiven ding kahin ga hetsah. Ipi dia em tile company in chi abol hin, company in limit sem ahi na. Tua hi India sunga hi, India kati a leiset chung mong mong hi ve le chun net na khun search le chun, chi hi SAR hi company in phone hin sem a pat na hi 1.6 chung asem ngai lou ahi na, 1 point, ahilou le 0 point ti a bou kisem ahi. 1.6 ho chu a launch hin bol a le akhau ahi na, adeh sena India a hi allow kibol lou ahi. Ajeh chu radiation tam a, film a ve ji ve na, radiation tam jeh a, vacha ho thi ahi na, tabang a chu natna um ji ahi. Mihem chunga um ahi. Mihem hi, tham, i tahsa u aphat jeh a hi, themkhat a high jong le khoh lou na, 1.11, 12 che jong le imacha ti lou, 1.14, 1.4 che jong le imacha ti lou. Ahivang 1.6 hin khel teng le chun, eiho dinga jong boina i to thei u ahi na, hijeh chun lungset tah in na phone chu kivet ji in na, a limit, a level kivet ji in. Iti vet dam tile cha kahin pe kit in, avel a kahin pe kit in. Na phone a dial pad na na che ding, na che chai teng le cha ho dial pad na ho ipi na sut dam tile, *#07# meh le chun tia hi jo a banga chu ahin vetsah ding ahi na. Cha hi kei a hi 0.900, ahilou, 0.934 ti ho bou hi nalai na. Nanga atam kha a le, atam kiti le, 1.6 akhel a le lungset in na phone na phone chu athah kikhel jeng in na, ti chu nang dinga jong pha ahi, ti chu kahetsah e. Kakipah in abul a kon in nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin, na phatchompi a lungset in nahin share peh in lang, na loi ho dang ho koma, aphatna, ahilou le na phatchompi na jong ana share in na ti hi kahin thum e, kakipah e.